Učimo boje. Žuta. Pile je žuto. Banane su žute. Limun je žut. Šunđer Bob je žut. Zelena. Zelena je trava. Gušter je zelen. Drvo je zeleno. Zelena jabuka. Plava. Plavo je more. Nebo je plavo. Oko plavo. Plav kišobran. Plavo. Crvena. Krov je crven. Ruža je crvena. Crvena jagoda. Crvena zastava. Crvena. Crna. Gavran je crn. Odžačar je crn. Crna mačka. Crne šahovske figure. Crna. Bela. Beli medved. Bela torta. Zub je bel. Beli auto. Bela. Da ponovimo sve ispočetka. Žuta. Zelena. Plava. Crvena. Crna. Bela.